kim tek maw vai. Hih bangin hun hoih hun pha ngah thei i hih manin ah ZIFW Zomi Innkuan Fort Worth le hiah Pu Zam Than Lian, UN pan, UN khawmpi hong kap maw. Hiah Pu Zam Than Lian tawh holimna nei nuam ka hih manin ah, lungdam mahmah. Ai, mete in, a masa in ah hiah i hong introduce panin ah hiah Pu Lian Pi maw, Fort Worth Zomi Innkuan Fort Worth Secretary, tua ciang kei pen tua dak Fort Worth te advisor maw. Hi ciang Pu Zam Than Lian bel i theih den ciang hong introduce beh hen la maw, i Kawlgam ah aman ministry khawng zong nei in. A masa nang thu tawm nong gen thei dia Kawlgam ah bang hi in, tua ciang hi US nong paina hang maw, tua ciang UN ah, tua ciang tawh hong dong pha dong le. Kawlgam ah ka nasep pen, a diakdiak in ah, Pasian nasem hi in ah, khangno tampi takte, Pasian thu le leitung thu a panta in ah, kum 22 le kum 2 ka sepna sungah, a diakdiak in ah mi 2000 val bang, no? In ah, panta khin in ah, tua kawm in ah, hiah Lai Siangtho sang ah zong, no, GBTCNS ah zong, lai hilh kawm in ah, tua kawm in ah, ka nasep pen hiah translation work cih khawng, consultant cih le editing, tua khit tak ciang research paper gelh cih khawng zong, no? In ah, CSIS dinmun pan ahi zong in ah, beisa kum in ah, beisa hun lai tam masa in ah, hiah Thein Sein asoya hun lai in ah, hiah advisory group tawh, hiah, research paper khawng at in ah, Sweden khawng ah zong, paper khawng at in ah om in ah, tu laitak in ah hiah UN khawmpi pen ko, ka colleague ka lai uh 1981 kum a ka sun mang khat uh maw. Tua hun a ko sang a pang dinmun tawh aw, ni khat ni ciang ei Zomite zong UN khawmpi zong hong kah le cih ka sun mang pen tuni in ah tangtung hi ci in ah, lungdam mahmah ing. Tua ahih manin ah hiah ZIUSA Zomi Innkuan khempeuh tungah lungdam thu zong ka hong ko a maw. Tua hi ciang Fort Worth ah hiah Zomi Innkuan a kuamah ciat no teng tungah zong masa in ah maw lungdam thu hong ko ing ei, vai lungdam ei. Ai, ve lungdam ei. I theih ding ah hiah Pu Zam Than Lian pen Kawlgam pan hong pai in ei ZIUSA tang a mate UN ah, UN hi ci ziau ken UN Economic and Social Council ah maw. In tua vai hong ken, tua vai tawm nong gen dia tua na conference vai uh. Tutung conference vai pen bel, 58 maw, 58 hi in ah, Commission for Social Development ci in ah, tua conference hi in ah, tua pen, March kha, ni 9 ni pan in ah, ni 10 ni maw, ni 10 ni khawng pan in ah, a kipan hi in ah, tua thu ah maw, tua thu sungah a thupi penpen kikupna theme pen bang hiam cih leh, affordable housing and to address for all homelessness ci in ah maw. Tua hi in ah tua thulu tawh a kikum kei hi in ah, Kawlgam pan in ah amau email hong khak in ah, hih vai tawh kisai in ah summary essay zong hong khak un ah, edit nop le khial nop na neih leh ci in ah hong khak un ah, ken zong ka edit leh bangbang le homelessness cih pen hoih mahmah napi in ah, bang hang in ah homeless people in ah, homeless culture, homeless background, and people with homeless background, people with homelessness cih khawng ahi zong maw. A mi mahmah zong pasak leng hoih lo ding hi hang. Hih lai-ah sinsukna khempeuh homelessness, homelessness cih bekbek pen hoih napi in maw, grammar a man lo bel hi kei, ahi zongin ah, mi zong emphasize leng hi lo hi hang. Cia ka hih leh a tawptawpna tak ciangin ah hoih bel hoih sa uh in ah, ahi zongin ah bangbang hi leh homelessness i cihsa pen khel dah ni hong ci maw. Tua leh UN khawmpi kah tak ciangin ah a thu dan in ah homelessness ci in ah building project le, inn khawng lam ding sang maw. A mi teng thupi sak zaw na hi mawk ahih ciang maw. Tua homeless people na hi mawk ahih ciang kei zong, ci in ah, a cih dan mang hi mawk ve ci in ah. Tua pan in ah diakdiak in ah, Malay khawng ah i mite zong maw. Zogam khawng ah i mite a kipan hiah India khawng ah i mite khawng nong kiphawk in ah, tua pan in ah ken zong, bangbang hi leh hih pen mi hi mawk in ah ci in ah, tua hi leh ci in ah tampi tak ah issue tampi tak hong raise up to in ah refugee khawng pha to maw. Tua khit tak ciang ah, gender equality khawng maw. Abortion dong dong hong ah hong kahto kei, issue tampi tak hong kahto in ah, a mite i social security and protection peuh hong hi to in ah, tua tungtawn in ah, hiah ei mi tampi tak zong maw, hih homeless vai tawh kisai in ah, i dinmun tawmkhat maw, etkikna le review na le kei ngaihsutna mah pen a kikum na hi zaw hi cih khat mate. Tua hong gen nuam hi. Homeless vai kikum maw. Mihingte ah vai a hauh zaw deuh na hi lo, maw, nuntak zaw deuh na, homelessness om lo na, inn nei lo, lo nei lo, a tawm zaw na maw. A inn lian sang maw, ci dia, a inn family vai pian zaw. Family hi na security and protection maw, le sustainable development pian ah maw, hong taito in ah, sensang lua in ah, tutung bang a definition ci in ah, amah i homelessness i a deihna maw, a deih pe ci in ah, definition mahmah zong kitukal a, kidawng kei in kuaman a hoih lian lo, hoih lian lo maw. Lian lo hi lai zong hi maw. Tua zah ciang lo thu thu mai maw. Eng social development or economic development maw, i la, homeless te, homeless mite a tawm zawk nang maw, inn nei lo, nei lo a tawm zawk nang le family building zong tawm kei thei lo maw. Nia, bina tawm bel um na nia, tua kan. Kei hoih peuhmah ei mate. Ya, ding na, mailam i kalsuan nading hoih peuhmah in teh. Kawlgam kizawng ngai ciang maw. Ai ve ina, i hi, ei Zomi thu le ei Zogam vai, i mailam hun kikum zaw ni maw. Ai hang tua man ei Kawlgam a om i ciang Kawlgam thu tawm kikum ni maw. Kawlgam thu, bang hang Kawlgam tuna ei a lunglut thei maw, a dim na kiom maw, ina. Communism pan democracy a i hanciam cimet pen a kum 10 kim ai ta dia maw, kum 10 kim ta ina administration ni maw, Thein Sein government tuna, Aung San Suu Kyi government cimet maw, NLD government hin. A masa na tua 2013 a lai na maw, research paper na a, na tawm cilik, a lai pei sa ti bang pha in maw, nang i hi ISDP maw, Institute for Social, I mean, Security Development Policy te kilaina te vai maw. In tua sung na a te trust building vai maw, trust building a thupina le ei Kawlgam ah i khantohna maw, le tua sung a te pawl a summary in tawm nong gen theihna tel nop ding ina. Tua vai tawh kisai pen bang hiam cih leh Kawlgam ah transition, reform maw, pian tak ciangin ah mi tampi takte in ah ki-um zo lo in ah, kumpite ki-um zo lo in ah, pawlkhat in ah hih pen nungkaih kik nuam hi ding a maw. Mipil misiam teng om tak ciangin ah khum kik nuam hi ding hi. Ahi zongin maw, tua hi tak ciangin ah tun i vekpi ah i buai ngeingai laitakin ah amau thu mah tawh hi kik ding a maw. Amau thu mah tawh lehkaih kik ding hi cih bangin ah opinion tampi tak om kawmkal ah, khangno mipil misiam milolte maw, kei bang zong tua tuma kum 10 lai mawk in maw, kum 40 val khong ka phak laitakin ah, tua laitakin ah mipil misiam kaihkhopna lakah kei zong kihel ci mai ni maw. Tua bangah ka kihel tak ciang le Pasian hehpihna tawh, President hi Advisory Board te i maw, mi zat lakah na kihel kha e maw. Ka kihel khak tak ciangin ah tua hi leh ci-in ah amau bangbang le research paper gelh ding pen thupi hi maw. I gam khantoh nadingin ah institution te strong theih nading, tua hi tak ciangin ah capacity building maw, thupi hi tak ciangin ah mailam tak ciangin ah no teng mah gam makai ding na hi uh ciang maw. No i muhna laigelh dong siam to ding, tua hi tak ciangin ah thumuhna no zai to ding ci-in ah nakpi takah kipaktatna hong om in ah, tua tungtawn in ah ko teng man zong ei thei zahzah in ah panpihna hanciam in ah, tua ahih leh ci-in ah tua ISDP maw, Stockholm, Sweden gam ah research paper gelh ding a, mi tampi tak te lak pan ah Pasian hehpihna tawh nih hong teelkhia uh e maw. Nih hong teelkhia in ah kei le Kawlte khat maw. Hi in ah, tua in ah ka kihel khak tak ciangin ah lamdang sa mahmah in ah Kawlte mahmah in zong maw. Ahi zongin ah Pasian hehpihna tawh a thu a la hong, ei capacity hong theih ciang pen amau zong lungdampi e maw. Khangno khat hiah Zomi khat, mualtung mi khat cihna tawh nakpi tak hong lungdampih mahmah in ah, tua lai mun ah ka pai uh tak ciangin ah bangci dan in hong vaikhak uh hiam cih leh Kawlgam khantoh nading ah thupi na sak penpen ciat uh hong gelh un ci maw. Thupi na sak penpen a kisam penpen na sak uh ci-in ah. Tua leh ka lawmpa in pen party vai hong gelh pah hi. Party zaval bang pha in ah maw. Tua teng kilem theih ding le maw, septoh theih ding cih hong gelh. Ken bel a party vai zong bel ngaihsunsun, party zong bel hi mah, party capacity building zong pen thupi kha thei ding. Ahi zongin ah i pat cilcil in ah a thupi penpen bang hiam cih leh ei teng khempeuh pen bel kum 60 bang i vekpi in ah khat le khat i muanna, i suanna teng, i nasepna tungtawn in ah kimuang zo nawn lo in ah, kikhahsuah mang in ah, mualtung mite in lah, hiah zanggam mite muang zo lo, zanggam mite in lah, hiah thautawite muang zo lo. Cih bangin ah khat le khat a kimuang lo hi mawk i ciangin ah, kimuanna maw. Tua pen thupi lo ding hiam, kimuanna om loh manin ah tuni i gam hi ciang a tung hi lo ding hiam. Tua hi leh hih reform period ah gam khantoh nadingin a thupi masa penpen ei teng khat le khat kimuang in maw. Na sem khawm le hoih lo ding hiam cin, khat le khat kimuan nading pen thupi sa ka hih manin ah, tua hih manin ah challenges cihna maw. In ah haksa ding thu pawlkhat cihna, challenges in trust building in Myanmar reformation cihna maw. Tua paper pen gelh in ah, tua tawh kisai in ah hih, ei thei zahzah in ah mipi mai ah, Kawl lai khawng tawh zong letkhia in ah maw. Hi in ah, tua bangin ah ken ei muhna maw. Tua, thupi ka sakna tungtawn. Tua na lai trust building ahi ve maw. In ah kumpi tungin trust ding. Nang na lai hi i mipite zong bang maw ta i kumpite pen i trust ding thupi pen hi. Ci hi in ah. Tua in mualtung hi trust na haksa, i muanna haksa na maw. Tua tengah i baya i tamai in i trust na om khol lo maw. In ah i Kawlte in khem den ci mai maw. Tua hi a next step ngai ta. Tua hi in ah, khat le khat kimuang ding cih pen in ah a thu haksa penpen khat hi maw. A thu haksa penpen khat hi. Tua hi in ah, khat le khat kimuang gai cih bel, 100 ah 100 bel mah zo kei ni mah tawh. Innkuan sungah zong maw, numei le pasal, nu le pa kimuan ding zong thu baih lo. Ahi zongin ah tua kimuan theih nadingin ah, hun khat bel i kipiak kul ding hi cih khat muang maw. In ah tun muanna i khahsuah bel pen a dang hi lo in ah, hun khat i kipiak pen kum 10 bek hi nawn lo in ah, kum 15, kum 16 bang i kipiak khit tak ciangah i sep dan khat, khat le khat kimuang nawn lo ta hi ve maw. Tua hi ciangah tun, tua lai ka gelh lian laitak pen 2012 December kha hi ve. Zong hi na maw, 13 a hong suak khia hi na. November le December ken a gelh lian ka hi ve. Tua laitak a zong Kawlgam pen nasia tak a kuikui a ciang a ciang a maw. Hi na, gamdang pan mahmah zong lit dawk bang kei ta maw. Hi Kawlgam kikhel in cin lamen vet lo. Tua khit tak ciang a thong ke teng zong suak tasak kei ta maw. Tua bang a dinmun a om laitak a ken pen hih pen thupi hi pek mah pen tawh i kalsuan kei le khat le khat zong kimuan theih nadingin ah i sep pah kei le zong mailam ah maw. Tua term khat bek lo term nihna cih bang maw. Hong haksa mahmah ding hi cih a kei i muanna le kei i upna le maw. Kei i concept maw, kei i principle, kei i foundation maw, pah mai in ah, tua tungtawn in ah ken hih lai pen gelhkhia in ah, tua ei Kawlgam tangthu ah i et tak ciang a tua khempeuh pen bangci dia, thangah huai lo maw. Thangah huai lo eh ciang a, thangah huai nading ah sep kik kul ding hi ci-in ah, tua nakpi tak a tua team tawh maw, focus kik a maw, nasepna ah kimuan theih nading ah sem ni cih tungtawn ah maw. Ken tha a pia ka hi. Nasepna tungtawn maw. Nasepna tungtawn. I history en leng ei, i British te pai mah ei pen ei lei kiuk pen maw. A khua khua ki, a pen mah a khua khua ki da hi, gentehna i zuk i bai a i beh te pat bawl khat bang han ciang a, a kong si deuh maw. Kim teng ciang a huam huam a uk ci ni maw. En ei sung teng leng centralized government om lo ei sung teng a, ei sung teng a i pan a Chin sung teng a maw. Siam teng a pha lo ding. En Kawl kumpite pen tua lam a na siam khin ta maw, empire khawng khin ta maw, centralized power na nei ve. En Panglong Agreement ahi ve maw, i na khat pi, independence, British tawh pai khit khit ciang. En Panglong Agreement i federal state ding ci-in a democracy dan a kipai sawm maw. En a yang 1960 ciang a Ne Win teng lut. A Ne Win teng lut mahmah mah zong i democracy pen hoih zo taktak het lo dan. Em mate. Tua le gen pen om na nia, in tua zong muanna kiam khin tan ni, socialist lut ma nangawn a maw. I parliament system pen. Tua ma nangawn a, diakdiak in a maw, hi, ei mualtung mi ka yen maw. Ka Chinte bang deih deuh tawh bel maw. Muanna lamah a na kiam khin uh hi mai, Kawlte bang maw. Ei Zomi ta tawm khat om suk lai ci mai ni maw. Ina mete ciang socialist ong lut maw, ciang socialist ong lut suk semsem, galkap a kibang hi lo maw. Communism, dictatorship tua kina lu. In tua hin, hih ci gen pak leng tuna, tua teng background kinei, kimuang lo, ei in zong muang lo, a Chin ten zong muang lo, Sian ten muang lo, Kayin ten muang lo, tua le tua han ma, hong om maw. In hih pen piang thei nuam le kimuanna taktak, i federal state a, i mipi ten, Kayin hi ta leng, Chin hi ta leng, Christian hi ta leng, kumpi muan ding maw, tua dan, pai dan dinmun tawh. Tu zawh kum 5, kum 10, kum 20 ciang tua lampi tung zo dia. Tua dan tung ding cia ken lametna tawh ka gelhkhia hi maw. Ina, a tua pen tun kum 10 bang hi phial dektak ta maw, ta nih hi ta ina. Tung zo tak nai lo hi cia lo a mu kai ve maw. Tua ina, a tua i tak cianga bangbang le review kik kul lo ding hiam maw. Ina, hih paper bang a gelh ding hi leh maw. Tua pen bang hi ding hiam cih leh, post transition maw, post reformation bang hi kik ta ding maw. Tua ka gelh khempeuh pen bel tua, U Thein Sein asoya maw. Government ma deuh hi lai ve maw tawh. Kipat cil lama ka gelh hi lai maw. Tua peka ken ka patauh mahmah thu khat ahi ve, i kimuang zo diam maw. Kimuanna pen koi ci bang na maw, sep ding cih pen nakpi taka ka focus mahmah hi na. Tua laitaka min pen, tua laitaka na me tang ngah nading le party te gualzawh nading ahi zong maw. Set taka bel semsa hi maw. Keimah men zong tua sung tengah, kei bang Pasian nasep kawm mah zong maw. Lihna zel e tua CSIS ah. Tua tak ciang bang group pi nih hong phau uh hi ve. Na USDP le NLD maw. A yang USDP le CSIS ah pen a thupi mahmah na khat pen bang hiam cih leh ki-it gai hi ung hi. Lamdang maw. Kei pen party meh maw, Pasian nasep. A yang NLD hong pai, USDP hong pai, tua ciang Wa te khong tuamtuam maw, Kachin, Kaya, ta party Sian te hong pai. A yang a tua lai-ah unau sanggam khat dan a om discussion pen ei deihdan kikum hi mai. Tua gam khantoh tak tak nang kikum thei. Kikum thei. In. Tua kong dan lo pen, hih na paper pen nang Thein Sein government administration lai pen Thein Sein president sem lai maw. Ina, tua lai nang tua ami advisory board te tu kikum thei. Ana board a kihel cin, kihel maw. Amau board te i maw, mi zat kai ve. Oh, board te nong zang suan maw, board te nong kihel lian lo. Ai hih na paper pen tua Thein Sein government a pen a sim om nia, ai ken hoih a sa, hih pen hoih hi, et ta hi ci a ong gen om nia, Thein Sein lian kei zong ama i advisor sung khong pan. Hua lai pan a review ina, review khit tak ciang ina, bang ci uh hiam cih leh, ina, hih pen a thupi mahmah hi maw. Ina, khat le khat kimuan nading pen thupi mahmah hi. Ci ina, tua khit tak ciang ina, amau a diakdiak ina hih galkap lamte maw, a diakdiak ina hih a kumpi lamte pen, amau a thu dan ina pen, hih reform pen, amau i concept pen bang hiam cih leh, ko kong piak man un maw. Ahih kei leh, ko phulum phul nading lei khan pet leh cih dan a maw. Ina en a thu dan a sang naupang ten sang naupang, NLD ten ko hang cih dan a tuamtuam khong a i gengen a maw. A tawptawpna ciang a awte ngaingai le, a galkap ten dong ko mahmah ina hong honsak hi kei leng, phalna pia hi kei leng maw. A tawpna ciang a green light hong pia hi kei leng maw. Hih pen bel kuamah ina tuni hih ciang tung lo ding ahih mah ci veve ahih man ina maw. Tua thute i et tak ciang ina bang ci hiam cih leh thu le la khat peuhpeuh ah, tua bang ci dia, inntek zong ngaihsun na de. Inntek zong nakpi tak ngaihsun na, tua khit tak ciang a position te maw. Tua hong lut ding te pawlkhat maw, leadership mahmah pawlkhat te maw. Tua te bel nakpi tak hong lut te maw. Party lam te zong maw. Tua khit ciang ina, tua mite hong lut ina, tua ina, inntek pen a thu dan a galkap mah hi ni lo kei ciang maw. Tua hi ciang a, tua tegel kikal ah thu pen a lang le a lang ah nakpi tak etkhop ding maw. Thupi mahmah hi cih pen hih ka paper man ciang bang dong maw, kikum khawm ngeingai e maw. Ina hei tua khat review na khong nei pen thupi lua maw. Thupi lua liang. Ina thupi lua liang ina tua step teng khempeuh pen bel a zui to zo ding i om diam cih khong zong maw, review na zong om maw. Okay. Tua hi ciang a kipia zo ding i om diam maw. Ina, he. Tu ISDP a pen NLD te a kua kua party tu khawm thei, te tu khawm thei ci bang, minam tuam te zong tu khawm thei maw. Okay. Ei ISDP a tukhawm le NGO level ciang tukhawm thei, bang government level a tukhawm thei lo maw. Kiko issue taktak te bang kikum khawm thei lo. I power ngah nang vive, NGO te na power kiom nang bek hi lo. Tuate bek hi lo in bang hang Kawlgam build taktak nang maw, trust building na ci dan a Kawlgam build nang, a dang zong i building tampi tak economy, education te maw. Tuate deih zah in bang hang man nang lo i tam ci khawng a kikup ngiu ya. Hi parliament a maw. A cia parliamentary committee khawng a i cia zong maw. Tua thu tawh kikup tak ciangin ah, nam dena kei issue pen bel, kei focus pen bel trust building pen maw. Kimuan zawh lohna manin ah, i mizat ding a hoihte zong kizang ngam lo cih dan ahi zong maw. Tua dan khawng ahi zong khat le khat kimuang zo lo ahi cia, koi ciang khah ding, koi ciang hong ding. Tua hi in ah, hi in ah ka mei hong si tam cih khawng ahi zong maw. Tuamtuam e maw. Kiuklahna pan a nasepna bel zakai ding cih bel, tua bel ngaihsut sa maw. Tua lo pen bel kei bangin ah, hiah leadership le, hiah, public maw, i mipite lam pan maw. Ina leadership in zong maw, mipite khat veivei kimuang lo thei mawk ahi. Tua ina hi mipite peuhmah awng kei ding na maw, ni khat ni ciang ah ko teng, ko a dia threat maw. Ina, galvan khat maw, ko pen bel nim mang ding hi cih khat zong khat veivei leadership lam pan a zong ngaihsutna zong om. Tung lam pan te maw. Tua ciang a nuai lam pan a ten zong, hih peuhmah kha kha leng khat hong siksuk mang un teh, tawm khat hih peuhmah ngah laitak, hon laitak, deih tak a hih mang ding tawi keng e. Beisa hun a hong sik mate na lo mate. Cih dan khat mate, khat le khat mahmah zong tua level te bel a zong. Kumpi na mipite film pen ngam liang pen tua tam ci, mipite na kumpi pen, kumpi ding sem tam ngam tak tak, nak sem nang te muang le ka ki kha le ci maw. Tua teng in na zong tampi tak economics le i education zong maw. Nawngkai sin tua kawmkal ah Pakai bang lut ciang a nawngkai toto lai. Tua trust bai gen pen leng. Kawl hidden Buddhist le trust pen tawmcik buildna bai zaw deuh hi. Nang Kawl hidden Buddhist le cin maw. One religion hi maw. Tua nang bai lo hi, kipak lo, tua lo hi. Tua sang a sung zaw lai pen nang mawtong mi minam dang hi ding Kawl hi lo hi. Christian ahi kei le Buddhist khat hi ding, Buddhist lo hi le cin. Tua trust pen haksa semsem lai. Lo hi maw te. En tua pen a bang method zaw deuh a om hi, tua te pawl hi bai a, amau koi ci le trust building pen Kawlte sung ci building maw te ciang a, taingta minam dangte khui i ba religion kibang lote koi ci deal ding ci khawng. Nang na muhna pa khawng mi ai kei le. Ina tua tungtawn ina, nakpi taka a kigen thu khat pen servant leadership maw. Cih khat pen kina gen mahmah sa hi. Tua pen i mipi lakah nakpi takin ah hong kisang thei sa hi. Bang hiam cih leh gentehna bangin ah, Thakhin Aung San te a kipan maw. Amau kuju sun cihna mate. Amau i nuntakna pia a nasepna zong, tua zong servant leadership na hi cih khat maw ta. Tua hi tak ciangin ah gam le minam adingin ah a deih khempeuh hih democracy hun ah maw. Hih nasia taka haksat hun laitaka a phuteng zong, amau zong servant leadership mah hi cih khat maw. Tua hi tak ciangin ah, Christian tangthu ah zong maw. Ina Topa Jesu zong servant leadership cih dan khat a kisang thei ina, tua tungtawn ina, tua dan khat ina leader ten zong hih i mipite adingin ah nakpi takin ah vei ina, tuaksuk ina, na sem ina, tua khit tak ciangin ah i mipite pen nakpi taka ei pen 35% bang pha zeizai maw i ciang maw. Biakna la tam mahmah, tua i tak ciangin ah tua i leh common goal pen bang hi ding hiam cih ciangin ah bangbang i leh i gam khangtosak ding cih khat e mate. Development bek mah kithutuak thei hang cih khat bel maw, mukhia ina. Economic development maw, education, tua tungtawn ah mukhia mah napi ina, a yang, tua pen goal setting hi ina, a yang a method le strategy khong pan a maw, kibang nawn lo zel hi ve. Pawlkhat a common goal bel kithukim maw. Common goal bel kithukim maw. Goal bel kithukim ina, how we are going to achieve mate. How we get there maw. Tua pan a pen lai tuamtuam a kithu phauh kha zel hi. Tua pan a trust te om lo zel ina. I tangthu a en leng a tawntung ina Doctor Bak Maw a kipan maw. Tua ciang a Thakhin Aung San te hi, Yebo Tong Cik te i Suan Khau na om lai maw. Tua ciang U Ne Win i a phuah si mate, amah i tanau mel thei zong na tam lai. A Kawl sung a group tuamtuam na om lai. Tua khit tak ciang a U Khin Nyunt te a kipan mate. Aung San Suu Kyi te phuah cih dan sang naupang hi a, 88 a phuah te maw. Tua kawmkal a hi, pa ta hi phuah te hong pai lai maw. Tua pan a hard line na le soft line na te hong kituak thei lo lai. Tua pan a pipa phuah si cih mah tuamtuam mang NGO teng tawh mi kigawm ciang a kua mai na kua um zaw ding cih khat mate. Okay. Tua khat na sep ciang a haksa mahmah veve. Khat le tuih lian ah maw. Ti haksa mah te. I tua ciang, okay. I tua i makaite, then a servant leader common goal te pi tua bel en common goal kini khawm te. Economic le i nuntak zonna le education pen focus mah te. Cidamna tawh maw. And tua hin a yang i nasep khopna tawmcik pia ta nang den trust om le, ban kei le zong kisiam lo hi mai ve maw. And tua hin tua tuk sa tua ken nunga DC area na interview tawm mene maw. And tua hin Chinese te pen communist in economic pen develop hi uh, tun a GDP leitung a, a gam in gen a sang pen ni nang hi ta maw. Average mi, a mi nung bel a sang pen la ni kei maw. E khangto mahmah maw. In tua den model khong, Siante model khong hoih na sak om tua lam la, ei transition lam, ei zong communist pan a pai ka tung in siang a. In na gen na comment tua Siante model khong i lak thei ding maw. Tua a vek phei kei zong tawm ci ling maw, economic development khong a. Ena Siante pen thu dan in a, beisa hun in a, Japan te i zong maw. Mangkang te i zong na tua cilsa hi maw. Tua hi tak ciangin a khamtheih guihtheih tawh zong a khimsa ci mai ni maw tawh. Tua tungtawn a amau a culture bel rich mahmah ci mai ni maw. Tua tungtawn in a, Mao Zedong in a nasia taka revolution hong bawl tak ciangin a amau zong man mah ding hi ci a nasia taka hong paipih hi napi in a, man le man lo pen hi leh a lang le a lang a om kawikawi e mate. Mi tampi tak si. A hiang tua in a, tuate khempeuh et tak ciangin a bang thu mu ka hiam cih leh Sen pen bang bang hi leh tua hun khat tak ciangin Look West policy mate. Look West cihna, the open door cihna maw. Open door policy. Open door policy. Tua hong zat pen mansa hi. Bang hiam cih leh ei en i close laitak a maw. Taktak a ei bang 88 khong a zong a kipan khin maw. Ei ngah mah pen Look West policy hong zang tua ciang a open door maw. Ina tua khit tak ciang a free market policy khong zong hong zat na uh maw, damdam a hong khah toto na, a tawpna tak ciang a, zawh neu a vom a kang thupi kei maw. Ina zusa mat ding thupi cih khong maw. Amau i focus pen sum le economics kipah lian cih khong maw. Mipite a hau na maw, a pilna. Tua pan a maw, tua khong pan hi na. Tua khit ciang amau model le lo bel, Beijing le consensus le Shanghai consensus in cin. ESZ cihna, East Coast pan a maw, amau Northwest lam a hong tai to uh e, amau maw. Tua pan a ei Kawlgam hi Yunnan lam a zong maw. Tua pan a hong lawh to ina. Tua dan a hi coast pan a hong tai to ina strategy uh bel le zat dan a model bel na hoih, na hoih bek tham lo ina zong amau capacity zong a nei lian hi maw. A diakdiak ina kei zakna, no zakna zong bel kibang khan cin. US pan a amau zong na na taw uh e maw. Nipi na le management skill le i MBA level bang bel ni US pan a na taw uh ina tua tungtawn a amau mi pen na na ciah lian ina sem lian takpi uh e maw. Tua pan a SEZ cihna, SEZ maw. Ina i special economic zone cihna. East Coast pan a i ciah huzap tawh, wave tawh tai to lian uh mai ka. Tua Shenzhen tua bang economic zone la kei lo ni maw, Shenzhen pen a bei a, tua la tua a bang sia ti Silicon Valley ci mai ni Hong Kong la, mi dang a mi a tawm mahmah maw, tua na leitung a khualian pen le technology lam bang hi le hi Silicon Valley bang a ngak pian tang le maw, hi AI vai khong hi technology a hin khangto mahmah van maw. In tua hin Sente na tawm in kei leng amau communist mah pan pai kei lo, a government uh. A hiang economic lam open uh, Sen gamdangte mai uh maw. A galkap pen a phiu pai vet lo. Kawlgam sang centralize lai, dictatorship lai pen ci ni maw. In a hiang amau economy uh build thei maw, in education uh build thei. Kawlgamte bang uh i et te thei tampi tawm ding no, bang ci le tuna Kawlgam galkapte in amau i power na khen nai lo bang i ciang a maw, a vekpi a. In tua kawmkawm a economic le i education a thupi penpen maw. In le tua i healthcare te bek kibuild to ding hi ci bang zang le maw. I communist hi lam bai a, i bai democracy 100% pah kei zong maw. Ina thu dan a etteh hi mah napi hang ina. Ei a zangte smart zo lo hi mai ni. Maw. A thu dan a Sen model bel nak zat mahmah hi maw. En bang maw, i galkapte bang maw, kinai mahmah hi maw. Tua ina kei paper gelh pawlkhat a zong Sen focus na khong tampi tak om ina tua khong ka et tak ciang ina bangbang hi leh Sen pen zong et pak kei le maw. Bang hi leh ei pen US tawh kigamla kei le maw. Tua hi tak ciang ina US lian tawh kinai lua leng pen Sente le Russia te mitkhumul ling pahpah hi maw. Tua khan zong Kawlgam i piattana maw, vaibuaipi khat, US hong nak lut le a na patau pah kei uh maw, maw, bang sawm ei tam cih khat foreign policy vai tawh kisai a maw. Tua khat zong a tawpna bel ei met nang pen model zat ding hi mai maw. Tua ciang a model zat kia kingah le i zat siam ding zong thupi ve maw, a model zat pong song pong kha zat siam pi leng. Get there mah ding. Koi ci bang a tua i goal pen tung ding maw. Ina model la nei ding, tua ciang goal la set ding a, tua ciang ei a sem ten lo capacity zong i neih kul ding a maw. Strategy le methods i zat dan dong man le maw. Tua teng khempeuh kigawm le bel ina tung thei ding hi ang hi maw. Cih khat. Tua Kawlgam vai ci ni maw. Ina i Zogam le Zomi vai ci ni maw. Ina, tua hin tua dina trust lam sungah ei sungah zong a kisam om na sai trust kisai ei Zomi sungah tua laitak i tel makaite maw, i ZCD party maw, bang ni maw. I muang zo taktak ia, tua hi ciang a makai tua dena ci servant leadership a nei na sa ia na mu na maw. Improve ding bang khong na maw. Ei sung teng neu in ken pak leng maw. Ei sung teng a pen om lua maw. Kei a kipan maw, kuamah ciat in a bang thu a tena dan in a, i gam khantoh nading cih mah dei. Tua bek mah i focus kei leh pen bel lampi pan kipial khe thei ding dan in a mu mawk hi. Bang hang hiam cih leh, eite pen level khat ciang tung nai lo hi mawk in maw. Tua i tun khit tak ciang bang in a, gentehna bang in a i sepna bangte buaipih kik leng bang maw. Ina, bang ciang gualzo zaw ding cih dan khat in zong tu nung lam ciang in a maw, ka muhna zong om toto kei ta e maw. Ina na muhna bel zong perspective zong bang cia develop toto e maw. Tua ina laite i gelh i sim toto le gamte i kalsuan dan hong i et toto kawm kal le tua thupiang tuamtuam. Tun gentehna bang a democracy bang ngah leng ei Zogam zong khangto ding cia en lamen kei a hiang a kitam zawsop cih khong ei zong maw. Tua dan khong i muh tak zong hei hi pen something wrong maw. Tua hi tak ciang a tua unity pen koi ci bang ngah thei ding a kipat cil a plan i neih loh man maw, ahih kei leh leadership an kisam maw, ahih kei leh ei mipi mahmah i lungsim ah zong tampi tak capacity building le maw, knowledge awareness mahmah zong maw, nation building maw, ci ni na ei a thu dan a Zogam khantoh nading cih pen a thu dan a ei a pen nation building peuh hong hi zaw pian maw, tua lam a development hi zaw hi ciang maw, state building sang in a mah ta development hi zaw hi tak ciang na tua dan in a taito hi le tua lai mun a zong khat le khat pen i kimuan kei leh local focus hong hi kei ding maw. Tua pan a hong diverse lo mahmah ding in a tua pen koi zaw cih khat maw. Bang ci dia focus main i goal peuhmah tung thei lo ding mai ve. Tua dan khat in. Tua le Zomi te i goal a masa pen bang goal nei lo, dena khamon social economic development mai da, economic hi ding, tua ciang a pilna la pi ding, ai da health la pi ding, tua teng pen, tua teng lak sang ding, ai first goal pen. Tua mah pen bel zong common theih pen in teh, tua mah pen zong maw, zong i kisapna hi na, ina, tua pen a thupi zong kithukim in a ki-um hi. Ahi zongin a how to get there mah de. Koi ci bang in a pai ding cih pan hi lo. I kikap kei na maw. In, a kale, economic sa zaw ding, i education sa zaw ding maw. In, khat hong dong pak leng, tua ZCD te na tua lampi a tawn na sai. Ka ci ciang amau, in, amah tua lai tak a ZCD ka ci na pen tua lai tak i tel i makai, tua lai tak i current leader i ciang maw, ina, amau tua lampi a tawn na sai tua kum thum kum li hong sep sung maw. Kum li vang sawm ta ve maw. I kumpi tua ZCD te pen mi thupi mahmah te hi maw. Bang hiam cih leh amau nasia taka kum 26 bang maw. Sing ama mate gam a ding a amau nan sem uh ina mi thupi, mi hangsan le maw, mi tei, mi thumu le diakdiak ina tua a beisa hun ina tua kumpi a sem NLD te bang tawh maw. Amau hi bang cia, nasia taka a na sem khawm, phu khawm maw. Nuam le la nuam khawm maw, dah le la dah khawm ina a na thupi mahmah uh hi ina. Tua tungtawn ina, amau bang zong tel zaw in cin maw. Ina hi, zangnuai lama te i na sep dan le amau i sep dan khong dong kilamdang toto ve mate. Cih dan tua khit ciang amau sep dan le tua khit tak ciang na hua ei Zogam mahmah zong Zogam khanglam te i deihna khong ta zong mate. Kikel kitoto kei mate. Tua dan khong i tak ciang na bang mu kei hiam cih leh diakdiak ina, i ZCD te pen a siam lo hi lo, a pil lo hi lo, a that lo hi lo ina, Ina sepzawhna pana, ina Zogam sungah sepna le, ya, tua parliament sungah maw, Hluttaw sungah tut cianga sepdan ding pawlkhat na om mawk ahi ve. Kintena parliament sungah tut cianga pen mi thugen ngaih le, tua khit tak ciang bang kisam pen cia kikupna tawh maw. Tutung bang present ding, tua teng piah ding maw. Cih khong dong kikup tua khit tak cianga amah thupi ah parliament sungah pen law maw, law amendment khong tampi tak kisem hi mawk hi maw. Tua tungtawna tawmcik khat laivai piansa kai ve. Laivai maw, lai pilna tawh kithuah pian kei maw. A process pian maw. Process khong om kei na. Peuhmah tua zah cih khong a kipan mah tawh. Tua ciang tua kan dah cih khong kikup kei hi na. Budget vai ei zong maw, king ganan khong tawm hi to kei na. Tua vai pen tawmcik khat amau zong lila kul ding dan lai khong zong a sim kul ding dan hi maw. Tua lai khong a zong hun ngah lo zong om kha dei maw. Ok. Parliament pai zia, parliament pai zia pang mai ni maw. Hi zong tua ma ei zong tua zong tua lai sep le. Parliament hi lam le Congress kici maw. Hi lawmaking body hi, i parliament i nasep zia pen, ka ci ciang parliament pen process maw, lawmaking process hi na. Tua lam pen i lai a siam kisam. Tua ciang khat pen ngiat ciang research ding, kisam hiam ci research ding ka backup ding maw. In tua pen amau a ne ciat tawm ka ciang khang tung thei lai ci mai ni. Ua lam za hat lo ci ni maw. In tua hin nang bang research paper lam a na ma ting sing administration bek zong muan khat a kia ciang direct to indirect to maw. I ZCD pu ten nang bang baya hong advice in free bang advice bang pe zong kei uh maw. A yang Zogam na search na na maw. Na opinion te a ken na paper te kua din bang hu zia le hong ci ya. A thu in bel he, amah hi dan hi maw. Amau zong buai mahmah ding uh ai ciang maw. He, amau zong buai mahmah ding uh ai ciang a, mi tampi tak tawh nasem khawm uh hi na. Kei zong phawk lo kha thei maw. Tua hi na, ka cihnopna ah, mi pen tampi tak na kisem khawm hi na. Hi na, ngen bel ngen ngei kei ahi zongin maw. Ka cihnopna, a kei lampang pana, ken den na, thungetna khawng cih dan maw, ei ka pi dawh vive ciang. Thungetna cih khawng bel a kipang mahmah le, deihsakna khawng bel a kinei lua maw. Tua hi tak ciangin ah, kei bangin bel, ZCD te bang bel ka piak lian loh hang, ua tua U Teng Sing tam li, kum 4 lai, kum 5 lai maw. Tua sungah bel Zogam a ding ah model pawlkhat bel maw, ka khak pawlkhat bel om maw. Amau khak maw. Amau khak cih ciang a, Tamada zong maw. Amah khak lo a phamawh hi mai. Paper maw, hiah A4 paper khat mal 500 ta maw. Khat veivei mal 200, mal 300 cih bang a at a. Bang kisam pen tu le tak na thubuh khat uh gelh uh hi lian ai ciang maw. I gam sungah bang kisam lian gelh pak, tua khak pak hi mai. Ok, tua ka question kong le pen a siang kong ta zong na pen maw. Ina na gen mah bang a parliament na se pen thupi hi lo. I pute pen a deihsak mah bang a yang education zong deihzah a kim lo hun om ding maw. Tua hi ciang a makai khat pen pil gaih kul lo. Ahi te hiang i pil kei le ong huh tun bang parliament na se research kisam, data kisam, a panzia kisam. Ahi ciang a amah bang haksa hi ciang le cih na. Mi tak na sem khawm hi ciang a. Ei mi sung a, a thei zia lo te bang ka ci ciang maw, a kile khat pen a dang zong maw. Kei thei nop pen amau advisory board, a kile advisor ni amau mau i season pen khawng a nong na khawng ci dan i zong bang kisam ko parliament ko ci ten. A ten na zong tawm cik na huh thei dia. Ahi a lawmaking a nong dingin maw. Na data nong bia te ci te pawl. Ken tampipi om ding a lam ne, na dei sin US bang le President Trump te nong zong advice a pen a kim a nei ve. Tuate thu mang den kei hi peuhmah lo. Tuate view pawh i la pahpah. Advice a ci bel he, mah he. Hi mai. Tua bel he thu mang ding cih zong. Ko khawng zong he ka gelhna le ko opinion tampi tak a kizang tuan hi sila lo maw. Ahi zong amau thu mu. A big picture mu thei maw, bang kisam in thei mu thei lo. Amau tua bek tham lo a maw, kei bang John Hopkins khawng pana zong professor pawlkhat hong pai na, Thai pana zong pawlkhat hong pai e maw. Tua Chulalongkorn University khawng pan maw. University tua kumpipa university pana zong professor khat hong pai, thu hong dong ngiat uh hi lamdang. Lamdang ka sak maw. Tua pen ei gam khantoh nading pen bang hang a Thaite na patau maw. Bang hiam cih leh amau Kawlgam khangto leh maw. Competition khat hong om ding ahih ciang a kiging ta uh maw, maw. Lamdang lo hi mai. Tua khit tak ciang na Singapore te zong pai maw. Tua ciang Indonesia, Korea cih khawng maw na kei bang, thu pen tampi tak pen kima theih zawzen maw, tuate tungtawn in ah maw. Tua in ah tuate tungtawn panin ah India pan ah zong maw, American ambassador khong hong pai hi ve. Tua khit tak ciangin ah Japan pan ah zong ambassador, America ambassador maw, hi US ambassador kha hong pai ngiat in ah, tua pan ah nakpi tak a thu kikupna khong nei in ah, thu kikup cih ciang a pen huai lawmta kikup dan hi mai ve uh. Amau tawh kikup dan pen maw, an khong ne khawm, sun an khong ne khawm a kikum in ah, tua tungtawn a pen thu kigen ngen hi mai. Tua tungtawn a amau ciamtehteh uh hi mai ve uh. Tua panin ah Israel khong pan zong khangno nih le thum khong hong pai hi maw. Tua dan khong a zong dong tua na NGO, amau kei le personal maw, kei le na NGO personal mahmah zong tua, tua bek tham lo a tua, tu laitak a Zangkong a wunji chok pa maw. Ina wa Phyo Min Teng te khong zong amah bang zong maw, kamphen le i lai pawlkhat zong maw, ya, Europe te hong pai in ah, Europe te pen na na thei khol maw, gai ve hi pa wunji chok suak ding cih pen maw. Tua pan hong delh lian maw. Tua ISDP te hi lai. Amau na tua thei khol maw. Na thei khol maw. Thu tampi tak, research pan a pen tampi tak kithei khol maw, gai ciang. Tua i ciang a hi pen bel cin a, lian om maw. Tua ni tua kha, tua hun mansak in maw, kamphen hong saksak in ciang. A bang hi peuhmah ding a i cih leh Phyo Min Teng nei maw gai maw. Tua ciang a tua pan a maw, kikamphen cih khong le cih nopna ah thu kikan maw. Thu kikan in ah, nakpi tak a lai kisin in ah, min thei in ah, a ciang a ciang ah maw. Hi in ah tua hang a kei bang Japan te i hong lut dan ding khong na thei khol kei maw. Tua pen 2012 kim khong a Japan te hong lut dan ding khong maw, a gelgel tau ve. Kawlgam sung a development plan tawh maw. Koi ci leh JICA te bel tu khin. A yang a koi ci leh effective zaw ding cih khong pen a panpan tau maw. Tua hi ciang a CSIS pan a kei bang deuhdeuh tung pan a tung nak dot pek mau hi. Khan lo bang le Kawlgam a development, Kawlgam a development cih hong gen. Okay, Kawlgam development a ding a kua gam ten sum tam zang pen a. Tu laitakin maw, tam zang penpen bel khat hi mai ve aw. Japan mah maw. Japan mah hi mai. Tua Japan hong limang thei nang thei khol sa. Ei Zomi zong i men nang hong dek tua thei khol le, mu khol le, i makaite maw. I makaite na thei khol le tua ina Japan te thei khol veve. A ready dia. A thu dan a kei bang kai ci et tak ciang na, amau pen maw. A kei a dan leuleu pen lo, bang hiam cih leh project khat la ning cihte pawl hi lo mawk in maw. Kei a pen lo, gentehna development project khat len ning na contractor sem ning cihte hi lo zaw in maw. Kei a pen academic lampang pian kai ciang a pai ding cih lo thei ta maw. A hiang a tua pen kei ngaihsutna dan a pen bel ken dong bel, Zoma sa dong khat vei gel khangto ta ding. Tua hi ciang i vekpi na capacity building tawh pang ciat ni cih khat bel gelh ngei kai maw. Tua pen a hin ci ka piang na. I puten pang na sa ya. Pang, a pang Japan bek lo gam dang pan a opportunity om dang maw, NGO a kipan a government i huhna te kipan maw, i Zogam khantohna, a kei le i Zomi te khantohna bai opportunity i ngah a sa. Kipang hi le, na kha le. Kipang hi le, kei bangin tua contract te khong bang lo. Nakpi taka minam dang vive khong hi pian kei ciang maw, lamdang bel ka sak hun lo maw. Tua khit tak ciang na lam gei khong a Kawl nasem khong tampi tak ka muh ciang maw. Zogam a ka zin toh ciang e maw. Tua lampi bang bawl toh ciang e maw. Tua gei a Kawl nasem khong tampi tak muh. Tua ciang a bulldozer hawl khong tam khong amah tua ei Zomi pawlkhat in bel hiah yua zin set i khua khat le khua khat le Cikhalam khong bel na ngah sa maw. Mangpiang te khong. A hiang tua Tedim le Kawlpi bang pen lo, tua khang lama company teng nana hi mawk in maw. Kawlpau vive pau taktak te maw. Ei mi ten contract te na ngah kha lo. Na ngah lo mawk in maw. Tua bel lamdang sa in maw. I pan ni za pong siam ni maw, hei maw, kong koi na. I makai lam pan ni thei, i a business ni thei maw. I a maw, ci kha ka tua bel ka than nem sa lim dah mahmah in maw. Tua te khong bang bel ei maw man sem to leng maw. Hoih mahmah ding hi na. Ta hi vai a tawpna lam ah i hun, hi issue a tawpna lam ci ni maw. Ina, tun i Asia hi China te zong influence mahmah lam ci mai ni maw. In tua a gal lam hong pang pen Japan te maw, Japan India te hong leh pan ai maw. In development hong ka check leh, development bang hi ei Southeast Asia, Far East a ci mai ni maw. Japan khong sum tam zong zaw pen maw tu ciang ciang sem te sang maw. In tua pen en pang siam khawm in zang siam leng pen Kawlgam budget bek hi lo, gamdang te budget pan zong i Zogam development a tampi tak lut thei hi ci. Hi lo ni mah ta ia. Hi mai. Hi lua, tua pen na hi lua. Tua hi na, a Amau tua dan a development plan hong pai toh ciangin ah, JICA hi headquarter zong bel maw, thu khat hi in cin. Amau local mah emphasize veve. Tua hang a thu lut lo lel ken maw. Bang hiam cih leh, ken tua hong kuppih zenzen uh hang pai ding cih bel i thei hang maw. I gam, i leite le Zogam ten metna ngah ta hen cih bel veve, ei te sa maw. Lungdampih e maw. Pawmte lut ding ta, India te lut ding, IMF te lut ding ta maw. World Bank te lut ding ta. Amah kimu ta ei ca maw. Ciang ciang pan a bel tua 2012, 13 kim bel ai. Ai ci pi a maw. Khe a kithuak kei mai. A ciang a ciang a maw. NGO te cih dan maw. A tuamtuam tampi tak Kawlgam pen lunglut lo mahmah. Bang hiam cih leh economics bek hi lo, galvai mahmah zong maw. Kilunglut hi mai ve Kawlgam pen. India thut pau hi maw in maw. Tua vai tawh pen nakpi tak kibuai kei maw. Asia Pacific ah maw. Bang lo khat a tawpna ciangin ah, ci mai ni na leitung pen gal mah a piang den kei hi maw. Amau hi realist ci-in ah hi a diakdiak in ah hi US te bang, realist te bang peuhmah pen gal pen a lamen tangtang maw. Leitung ah hi US a realist te bang pen pe lo gal do kul ding, leitung pen gal mun hi a ci pah lian uh e ca maw. A tua mah pen strategy le hi mun ding bel a zong tangtang ahi ve hi US pan a zong maw. Tua hi ciang a tua tawh hi Sente tawh kimu kei ta hi maw. A tua hi ciang a tua gal pan nading mahmah zong hi, tua kim pen maw. Asia Pacific le Southeast Asia le hi, hi Kawlgam bang deuhdeuh pen maw. Nakpi tak kilunglut in ah pan cih tak a pan mun a kila kei dan hi ve. Tua kawmkal ah ei teng pen maw. A na buai kei le maw, ei a ding contract tawh ta mu ding maw maw. Development plan ciang tawh ei na buai maw. Tung pan a bel na sang et mahmah ve maw. Tua gam in hong tua cih le India in hong tua cih kha le ding Sen in tua cih ding. Cih dan amau patauh pi penpen bel Sen, Russia le hi, China le maw. Hi a tuamtuam hi na tua pan a hi Southeast Asia te koi ci lak ding cih pen tua hi le Kawlgam hi reform le amau i interest pen koi ci tuah ding cih pen. A tam hi ci pen. Tan power struggle le maw. Hi Japan group te le Sen group te. Japan te bang amau mi, amau strategy ne mahmah. Australia tawh, Vietnam tawh, Indonesia tawh na pang ziau ve. India tawh, a zenzen a Sen tawh kikap hak le. A tom kong ina pen Japan te, Sen te, Kawlgam hong lut uh ciang. A sum a men om hi pahpah lo, thei nei thei. A sum a sum hang hong masa lo. A political gain na, power influence na. Tua khong zong mu thei. Makai te mu thei, tua pen. Tua te, tua te mi i veng te na play pen. En i men lo ni thu pen. Nung kuma mi zong 10,000 ni le tu kum ciang mi zong 5,000 hiam sung ni tua te hang a. En zong ei mun a tua te pen hi i siam ki va la le. Ei a kigal kimang mai, kimang mu thei a maw. Ai ve. In nang dan te pawl te ciang a kei bang ZCD makai hi le. Amau in ngaihsutna bel thu khat maw. Nang dan te pawl kei advice hong koih mahmah ding kai ve. In tua ciang ci ni maw. In nang dan te pawl ci ni maw. In ka ciang na thu bang kai ding pa pa. Kei makai kai ciang a maw. A hiang in nang i muhna te tampi tak dong den hong khon sang mahmah ding kai ve. In nang dan te pawl le khon sang hong pi khon khat te maw. In ci ni na. Ai ve, a next a pai tung in ahi, Kawlgam i mipite lungsim le, ka ciang leadership lam hong kisam mipite lungsim, i khantoh zawh nang kikhel i om na sai makai te thuman dan a kipan hi kei le i lungsim pawk zia mahmah Kawlgam ah. Mipite lungsim pen kai ci et tak ciang na, masala hun nai pen launa tawh maw, kithut tuak cih dan khat in a om maw. Tua khit tak ciang na group khat tha ding a dang teng khempeuh thanem gai maw. Cih dan in a om in a. Masala bei lian le hi 88 langsia pen tua a thahat cih bang om nawn lo maw. I vekpi a beh kim le khua kim ang thahat kai sai. Tua khat maw, kilaih to maw. Tua lian le tua kum 8 sungah maw, kum 10 sungah, reform kum 10 sungah pen bel bang mu ka hiam cih leh i mipite na koi zaw, koi zaw ci a zong zong te ta maw, leadership khong zong toto, zong toto. Tua hi ciang koi zaw hoih ding, sipuai koi lam hoih ding, pinyai koi lam hoih ding cih bang education cih zon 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 na tawh bang ciang tungsa ka hiam cih leh i mit kihong ding a maw. Kigawm tuah nading le revival ding le maw. Thakhat thu a, awakening ding a maw. Hi pen bel bang cia Mangte bel ignite cih na meisak kisai ding maw. Tua a bang lian in mu ve maw tu laitak maw. Kisai nai lo, kisai nai lo ding maw. Kisai nai lo ding. Kisai ding a kithawi in. A koi a ciang a ciang a US a la hi kei, Malay a la hi kei maw. Khamtung a la hi kei na a ciang a ciang a lead dawk bang kei ta a yang a. bang cia kigawm tuah nading leh maw, bang lo khat vu sa mate kuan khop le singkhuahte koih khop ding bek thupi khan te. Singkhuahte bek kikoih khop nai lo. Ai na mei pen om ta maw. Singkhuahte bek kiu kei ta maw. Koih khop lian bek pheksa zong ni ta. Tun ZCD na koih khop te nei maw political ya. ZCD ni makai ding a tel khin. Ei mi peten thuman za ni thuman na za ya. Ina. I tel khop ni maw. Ina, i mipite pen a lang le a lang in a mui. Khatna ah, makaite na hong sem le lente cih lungsim kinei pawlkhat hi maw. Tua khit ciang pawlkhatte leuleu in a, lungke baih lua maw. Cih khat lung mui maw. Lungke baih lua in a, panpih zo lo maw. Cih khong dong, jani ua dah, than khat maw. Kikal ah om in a, a panpih lai lo maw, a langpang lai lo. Lai sungah om lo. A result pen kibang maw. Nasemna kikal lo, kam khat lo, kikal lo maw. Tua dan khat zong. Di mipi lam pan zong ki-improve ding tam. Om le. Makaite kia sem ding lo. Tuni US bang le, makaite kia sem sa le bangmah sem lo ding e. Citizen khempeuh, mipi khempeuh in i tax tungtawn a i sep ciang makaite tawh i budget tawh a plan hi lo. Ei Zomite i nawngkaina membership pan ka muhna ci mai ni, ei a nungzuite pan. Petana khat om le ZCD veve mawhsak e. Kawlpi ah cycle accident om in zato ah koi ZCD te mawh. Tonzang mawh khat pen ZCD te mawh. Ua Cikha bang khat pen ZCD te mawh hi den te mawh. Hih tengah tua ci hi lo America, hih teng accident na pian hih tengah palik te mawh ding e. Ua ta Trump mawh ding e. Mawh. En na khempeuh zong kimawhsak pian sang ZCD te amau amau pang leng mawh. I mi hi makai te na. Amau zong te na accident na weakness zong nei kha mah ve mawh. In improve thei zong nei kha ve. In i hun tam pha nawn lo i ciang pai to ni na, nong US hong pai na ciang, US a Zomite maw. Koi ci maw na, ina, nong advice, khantohna bel to ciang US a Zomi i general gen a to ciang Zomi in kon US kipawlna maw. Koi ci maw ni a, i khantohna bel ci maw. Na gen na maw nia. Masa ina US tung Zomite pen, nakpi takin a, hi cina en kik liang. Decades thum ah maw, nakpi takin ah Pasian i geelna plan tawh mah hong tung hi teh ci-in hong gen nuam ing. Tua a masa group pen bel, 90s kim in ah hong tung in maw. Tua hi ciang, 2010s pawlkhat ah, 2020s kim ah maw. Tua ciang, latest group maw, hong tung in ah. Tua teng khempeuh tak ciangin ah, tua a masa group te i tate pen college hong tung kei ta hi uh maw. Tua hi ciangah generation gap pen om ding a hong kipan lian in maw. Tua ciang, masa group le tua khit tak ciangah next maw, next generation pen kipan lian in ah tua dan lian in ah mu in ah. Tua hi tak ciangah na om dan uh pen, a thu in ah, an nek tui dawn khempeuh senpi maw. Tua ciang inn le lo nei thei, nasep neihna le lah kham maw. Mawtaw nei thei, inn le lo nei thei cih khong pen. Tua pen bel ei human life khat ah maw, i ngah le i dream khat pen bel fulfill in ah tua pen thupi maw, hamphatna khat. Tua khit tak ciangin ah generation pan in ah en leng tua generation masate pen tun, ken den ah high school le college khong hong tungte pen Kawlgam ah tua bang a education pen en i theihsa mah bangin ah, education pen weak lai ci ni maw. Weak in ah, a hoih lo bel hi lo napi in maw. A hiang a, i paidan khat pen bel kikhial kha in ah tua pen bel, capacity lian ah maw, sang nai lo ci ni maw. Tua in ah sang ding a bel nakpi tak reform laitak in ah. Ahi zong facilities le siate i maw, siate capacity mahmah mah kisam hi maw. Hih la pen na khempeuh ready sa hi mah tawh. Na khempeuh bel kum 200, kum 400 history a na om sa in ah, sang minthang khempeuh a na om sa in ah, tua tengah ei i naupang teng lut ziau hi maw, hi maw. Hampha lo kei maw. In, sang minthang kong gen ka phawk pak kha maw. Zomite Kawlgam na opportunity pen kila thei lo ka ci. Kei ka khang lo makai ngen maw. US a high school man ta in maw. Stanford University a za ngei lo. MIT a thei ngei lo. John Hopkins a lungsim ah a ngaihsun kha ngei lo. Yale University. Yale te a za ngei lo. Hih tangah high school man. Ka cihna ko lam pan improve ding gen le. Hih tangah opportunity hih zah om le, hih zah hong kila e. Gen le maw le Tulsa khong a om le. Tulsa kim ah 1000 2000 kan thei zo lo. Tua no an lut lah lah lut hi lai. Tua pen Tulsa pen example kong pen mun tampi tawh tua ci maw Tulsa pen i kei na. Hih tangah khat veivei ka ngaihsut pen Pasian in a thupha ei tawh kituak lo lua tam mong pen zong pua pua lah hiam a kei le tua a thupina zong tel lo hiam ka cihna ciang om e maw. In nang tua dan te pua lah pua lam pan ong advice in hang lo tang nong koi ci advice a mi tangah tua dan le lo te pua maw nu le pa te hi nu le pa te hang zong pa ve maw. Ai ve maw. Tua in ah, Hih lai munah en tua dan inah i tun tak ciang inah a diakdiak inah ei Zomite bang maw. Inah thakhat thu a opportunity i ngah loh hang maw. Tua inah bang tengah hamphatna ngah i hiam cih leh, haksatna pana tung gai i man inah hih lai munah bangbang hi leh, platform khat na na ngah nai lo maw le. Tua platform pen bang hiam cih leh ei a gen thei teng maw. Hih lai pana kihuh ding ci inah, natna satna i zong maw, dahna kahna hunah na na kibom thei in tua tungtawn inah platform khat hong piangkhia inah tua pen bang hiam cih leh Zomi Innkuan ci ni maw. Tua Zomi Innkuan ah, vekpi a tot theih nading platform khat hong pian tak ciangah tua tungtawn inah bang pen, tawmcik khat maw, bang ci dia, nakpi taka i kidop ding khat maw te. Platform pawl khat hong om beh ei ve, tua pen religious platform pawl khat maw, hong om ding ei ve, tua tungtawn ah maw. Tua inah, tuate mah zong, pen tawh zong maw, nakpi taka kipawl thei a maw tawh, mailam ah, kikhen thei ding pawl khat tampi tak bel om maw. Ahi zong inah, bangbang hi leh Zomi Innkuan platform tua cil a om mah tawh maw, ding zaw inah, tua tawh pai inah hi leu cin. Tua pan inah model hoih mahmah khat om, a omna mu thei maw. Tua model hoih pen kuate inah hong la to ding hiam cih leh tua high school te maw. Tua khit tawh university student te hong la to mawk leh pen. Tua pen ko hih Zogam le hih a diakdiak a Kawlgam a khanglam a i mihingte ei zong kuakua inah ci ding maw. Tua bel na sem lo ding hi mai. Tua hanciam mahmah kisam lai maw. Tu lian bel nu le pa ten zong gai thei mel lo. Nu le pa ten a tate sun na pai video game kimual in khamawh sa lo ci hong e maw. Video game suai tampi a tam. And laisim mel lo tampi a tam. Tua ciang biakna khawng zong hoih mahmah napi in biakna hong va va zang ci mai ni. Friday nitak pai, Sunday nitak, Sunday sun pai, Sunday sun pai. Ci dan hi inah, a laisim hun ding om lo. In tua dan hi inah, a yang tua teng bel tua mah, tua teng mah kikhia ding ko ka hanciam mahmah tua maw. In tua hi, a dang i hun kigak pen a tawpna opinion nei khan, a tawpna ken khan in eng nong thu, nong i khawm mai mi khan mi ni maw. I khangno te bel khan ei pattah lo zawh lo mah hi cin. Muahsak thei lo maw. In gai thei lo. In a hiang nang i muhna ci mai ni. In hih i Zomi ulian sa pen maw. In no bang haksatna i minam i ci nei lo maw, ta bek ko minam i ko haksatna, ko haksatna tua, Malay haksatna tua, hih zong ka zang mahmah. In a minam i dan uh pen, kei muhna kizang thei pha lo e. Sumdong nang na pe lo, a pate nong singam kei. Eng minam a ding pe nga pe sumdong nang tun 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 pe nga pe lo mel lo maw, income kum khat a tul 50, tul 40, tul 40 nei ten zong. In tua khit ciangin a gentehna bang hi leh a hun nai khat nai nih kimuhna kikhop. Zomi nam ni nong tulsa ko le mi tul nga tul tuam, za nga za guk kan pai, 1000 kan pai lo lo. In tua minam itna pen, itna i ci thei dei kei, it mahmah napi in gamtatna pha lo hi ci dei kei, nang koi ci muhna tua, a tawpna. Tua pen bang hang hiam cih leh, tina i cih dan a, khat le khat mate, trust building mahmah zong maw. It takes time cin mate, hun piak kul khat zong bel hi khan cin. Tua khit teh change ah pen process khat om in a, tua pen behavior change le concept change cih khong zong haksa mahmah kha ding maw. Pen teh martial law hun lai a i thumuh dan le military hun lai khong a i concept pawlkhat change toh ding zong mate. Tua hi in a kuamah ciat ding zong bel haksatna om kha ding. Ahi zong in a bangbang le globalization hun ah maw, 21st century ah a delh man lote bel a nungah a ciang hi mai. Tua hi ciang a tu a pen kong na pa, no bang diakdiak a khangnote bang na patauh luat loh ding uh maw. Ko kong delh zawh kei uh le ko cian ding pah lo. Tua hi lo. Tua hi ciang a no, tu a hun tawh move kul ta maw. Move kul ta bang hi development ah pen bel, na pen bel, manlang bang speed lo mah tawh. Nasia tak a tun IT hun a speed pen hong khauh ta dek ding. Tua hi ciang a ko mate, i khang hamsiate na bangbang hi le ko zong kiniamkhiat a maw. Ana kong delh uh a kul hi ta tua hun pen maw. Tua computer zong siam kul mah tawh. Email khong khak theih kul, Facebook khong et theih kul, tua ka ciang na khempeuh bel khangnote dan ahi ciang khat speed i khauh zo kei zong maw. Sin ding sin maw i sin kul in tua delh ding hi ta. Tua delh ding pen a thupi dan pen bang hiam cih leh tun dena kong gen puakkham ding hi ta hi ve. Na mei pen kuang ding hi ta. Awakening khat hong piang peuhmah leh tua pen speed khat, momentum khat ngah kha leng vitsa kitai to ziau ding na tua pen bel bulbal a khut kilen a mate, Khetul khong len a kital kaih ta kei ding dan hi ve maw, a dan hi ve maw. Bang ci khangnote in tua khangnamte peuhmah dok bawl mang lo ding ta. Leng to mang ding ta, amah speed a kisap kai to mai ding maw. Kai to ding ta. A hoih lam in maw. Tua dan khat in a mu zaw ing. Tua in a khanlawhna khat hong om ding maw. Tua speed khat tawh Zomi Innkuan in hong tai to ding a, tua pen bel model khat dong hi to ding a. I vekpi a delh loh a phamawh ding a, tua kigawm loh dong phamawh ding a. Ko tua ding a na patauh ding a, tunglam a 25 tungsiah, 25 tungsiah, sepsiam lo teng dong a cia kam kha ding na cian ding mai lo. Tua dan kha ding mu. Ai tua hi leh kei bang tua hoih sang maw. In khangno kidop ding mai tampi tak zong en le ding kisam maw, nunglam a hong pia dan a teng men ci hi na. Kei muh dan a ei mi i khang a tua 30 tungsiahte pen minam mite hong na sem khawm ngei lo hin tu ki om na maw. Na sem khawm na siam ngei ki teamwork maw. Teamwork ngei ken pen in pumit ne na te kha kua kua maw. In pen ciang Zomi bup na sem khawm na maw ngaihsun zo lo e. In i theih pen beh poi bawl ding, khua poi bawl ding ciang in maw, tua te kimu lo lo ding, an na khawm in khat dong na khat dong kimen lo ding. In tua ciang tu hang mah zong ko bang kei makaihna ZIUSA a ciang mai ko youth development nei. In tua bang 25 nuai siah tu focus e. 25 tung siah le a sunga te lakkhiat ding i hun tawm laitak tam lo e. Nidang ciang mi tampi tak pattah man ding na sem tam lo, tua tung siah te a pattah kik man ding kicing ding maw. In kei man kon kon ding ne khat na hi tan maw, in lianpi nang dot nop gen nop na nei siapa tungah. Om kei, cing peuhmah e. In hi dan a nong pai thei mah le sia, lungdam mahmah. Ci ciang a khantoh nading hi political ahi zongin development ahi zong mah le. In hi dan a i kiho thei pen lungdam mahmah e. Lungdam e, mate. Nang gen nop na nei lai khat pen, nong dot khak lo sung khawng, nong dot khak lo khawng a. Gen nop pen amah bangci dia platform na, khantohna platform kisam maw. Tuna tu ciangciang i zat pen religion platform ahi ve. Bang hiam cih leh martial law military pen ei bata hi bek kisemsak thei hi ciang maw. Tua hi ciang a na tel khek khak lo ding maw. Tua hi ciang a pastor te zong, hih biakna te zong khauh le zong maw, tel siam ding bang cih leh ei a beisa hun a tua bek kizang thei ciang bek maw. Tua hi na tun platform maw, khat a thak khat hong piang ding hi ta hi. Tua pen in i delh thei ding le maw. Platform i tun toh ciang bek a maw, khangto thei pan ding hi ta hi le. Tua hi ciang in a ei nakpi tak in a ei te na lametna zong i neih ding maw, thu zong i nget ding na platform thak khat hong piang ding hi. Ko kiang ah piang khin suak maw, ko khang kipan dong hi separation of church and state cin hoih tak a kilkhin tai. Minam khat tua pen minam makaite sep ding, gam makaite, government te sep ding, religion te sep ding lo maw. In hei tua ko bang a pan khin zo ta maw, hong pian zo nai lo cin ko US sung mahmah zong tua dan a mu pen tam taktak nai lo. Biakna ci ding kei ta pen khan ta ma kei maw. A thupi na thupi mah a diang i khen thei ding thupi maw. Ai ve lungdam mah mai maw, lungdam mai. Ai ve tua za lo khawng maw le. Lungdam mah mai he. Lungdam mai. Thupi mah maw ci. Lungdam mai. Nuam mai, nai khat hong sa ko zia mai maw.